ütlen, et ja miks siis, mis nägu seal Pepul peas on? Pepul on peas nagu ära vaata mind, et ma olen ise nagu, ma olen teinud oma keha nii valeks ja nagu ma nagu, see on ju nii kahju tegelikult, mõtle, tema armastab meid jäägitult ja meie nagu kõmugu hindame ja ütleme, liiga paks, liiga seda, liiga valge, liiga ja, mida iganes. Et ma olen ikka südamest andeks palunud oma keha käest, et ma olen nii ülekohtuselt temasse suhtunud ja aina mõelnud, et uhku paks, no mis paks, olen siuke nagu olen. Ja sellel on ja kõik, noh. Nii, kõigepealt tunnetame oma kehas, mis tunne see on, kui on nagu me, kui me armastame oma keha niimoodi nagu see on, nii nagu keha meid armastab. Hinga seda sisse ja kui sa hingad välja, siis hinga seda oma kehasse. Hinga seda tänulikust oma kehasse, mis keha nüüd sinu vastu tunneb, issand jumal küll. Anna mulle andeks kallis keha, et ma olen olnud nii rumaan ja olen kuulanud kõike seda lollust, mis ümber ringi on mulle proovitud sisse programmeerida. Sina oled mul ju ainuke sõiduvahend siin elus. Sa oled mul ainuke, kes mind kannab. Aitäh sulle, et sa mul oled. Mida ma veel saan sinu heaks teha, kallis keha? Anna mulle alati teada, kui ma teen sulle liiga. Anna mulle andeks, kui ma olen sulle liiga teinud. Anna andeks, kui ma jälle sulle liiga teen. Anna andeks, kui iga mõte ka sulle liiga teeb. Anna mulle andeks. Ja mis on nõutav selleks, et ma saaksin rohkem ja rohkem teadlikuks sellest, mis ma tegelikult olen ja mis see keha minu, mida see minu jaoks tähendab ja kes sa minu jaoks oled. Aitäh! Ja nüüd loome teadlikust siia maailma, et kõik inimesed teadustaksid seda, kui oluline on olla oma kehadega kontaktis, kui oluline on olla oma kehadega armastavas suhtes, mida see kõike siia maailma luua saab ja loobki, kui me seda kõik valime. Ja nüüd saadame seda igas suunas läbi oma keha igale poole universumisse. Teeme ühe suure kalliga endale. Kui ma keha oleks koer, siis ta jookses mu juurest ära.